Cunistá go bh chóir is mis ONP agus siú leabhas agus an leabh a bhascaing inniu ná ceo Bruithne agus scéalta eile le Colin Ryan agus seo cnuasach gar glóir ó chlóir chonacht. Agus sin gur Astráilach é Colin Ryan, beidir go dul móm ach sam céad cnuasach eile tá chuthamachaige ach sin bhfuil cnuasach nó go chuthamachaige agus go mín sé scríb agus go bhectar stof leis ar lína ach níl mé cíine go sin bhír ach sin bhfuil. Mar leis an scéalta seo tá clúdach go háling fechar sin híbn ar fad. Ceo Bruithne is man na dahanana sin ar fad. Tá beidir 3 de scéalta sa cheann seo. Cuideacha is dócha gur fiction literthe iad beáileat ina bhaidtear sais léargus ar phobal éagsúla san Astráil, pobal bundúchasacha. Pobal bundúchasach na Halaban agus seansgrabéis sin an ceanna na cínas mó a hainlumm. An sin tá cín eile ina vector sais na carachtar chéine tacht ar asisiéis is réist agus is cosúil in scéalta sin beidir le scéin séir nó le fiction genre is dóm. Ach na cínas mór chu mé simán tú ná na scéalta sin in a raibh. Tá beag an in den réalachas dríochtúil freisin an beidir. Agus han si sin freisin ach na cínas má hainlumm ná na cína bhí réalaach go maith agus dhéana chuirsís ar héal na Astráile mar atá sais cultúr agus tuiscintí uaire tá chuidisáid na scéalta annach arid agus tá leabhar annach láite agus is féidir a háisteach a fóca agus é thuirt leat agus é léamh ar do chompórt agus beidir go béis sin an rud is mó a bhealach daoine chun é léamh. Se Háin sélum bhí sé go maith agus bhí roiint na scéalta go hanamh. Ceo Bruithne le Colin Ryan is cinnte go léithín cnuasach eile leis.